Kami mau membuat kapal. Caranya ambil kertasnya dulu. Dulu lagi. Kok caranya ambil kertasnya dulu? Ambil kertasnya dulu. Kok Lalu caranya? lipat. Lalu dilipat. Seperti ini. Nah, pakai semuanya. Lalu kita lipat lagi. Yang rapi lah. Nanti pasti nggak rapi. Yang rapi ya. Yang rapi ya. Lalu kita lipat. Yang bagus ya. Nanti buat begini lagi. Ya kak. Ya ampun. Ya ampun. Lebar ya. Cara buatnya dilipat. Kanan kiri dilipat. Yang lebar ini. Kanan kiri dilipat. Kalau dilipat, Kok rasanya? lalu dilipat lagi, lalu dilipat lagi seperti ini, seperti ini. Tadang, tadang. Belum lagi selesai. Kayak kali ya. Seperti ini dulu ya. Lalu kipas-kipas. Siap. Lalu di sini susah loh. Siapa yang bisa buat? Susah. Kak, ini kurang apa? Kurang besar. Udah selesai. Ini udah selesai. Ini aja lah ya. Iya. Kurang besar, Kak. Kurang besar, Kak. Matikan.